No vire para atrás, ¿no? No, si ya arriba se va bajo. Hace falta que no vire para atrás, loco. ¿Y arriba qué? Si llega arriba, viene para acá. Mira cómo sube para arriba, mira. Mira para acá. Mira para arriba cómo está subiendo eso. Para la pinga, loco. A ver, si esta